apam katā khanaili pamda khalei nathum saikorali Khristawui mingli Union Baptist Church Ukhrul wui mathun eina ringkhalui zimiksho samkaphangwui ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Aja hi UBC Youth Department wui zingkum magada chishat kakashunga seihā kasā zimikshonei. Chieina kachangkhatva arui ngathor hi church li yaron ngalā ngashungnir kazip ngarumlaga Varivarāli masotmiki kajinei. Kha ajawui situation hina sheikhut haokada ithum chikathā ringkaphā rani masingkararthura, chithāsai jilala media hiwui through eina leida khalei nathum saikorali UBC Youth Day wui greetings mida lei. Arui ngathorva youth wui praise and worship team na laa kasā mihaora, kala chiwui thili ithumwui leikashiya yaokahoma Reverend Remember Rimai na Khristawui chānkaphā khuirāmira. Ithum nganā ngarumsei, saikorali sokhami ngasāranu. Zimikshoda kathar zingtang shokli, nawui laa kasā tamrāhaora. Kashok saikora vang ila sāluira. Khrista imirin ngachangtang, khanao iwui atam rāhaora. Thālala imanglāna masotmira. Kumthing tharā kala katang mavai. Arui ngathorva ithum matailāk eina okathuiwui situation sakshilāk kahai atamli, ithum kathāda mathāmeikap kachi otram eina ngathāpaira khala, kaphā kathāda sāra khala kachi maramli, ithum Joshuana Jericho yuikakhuiwui khararchan chi eina ngahiaolaga kashikha machukrumngai. Ina Bible verse apam kapāki Joshuawui chapter 2 wui eina kaikha, chapter 7 chi ina mapāmara, kha chili zangda lei khararchan chi eina yangrumngai. Khare sāda chapter 2 wui verse 8 eina phoklaga ina singphātāki 14 eina tangda. Ani mapiranglakha shanao china shimtung kāda hānga, Prohona ngalei hi nathumli mihaira kachi ina thei. Kala nathumwui khangachee chi ara ithumwuili tāhaira. Chiwui vang eina ngalei hiwui mibing nganukhaira. Kaja nathum Egyptwui eina kashok chitharan, nathumwui mangāli Prohona kathāda Red Sea wui tara thengngasak, Jordan kānda khalei Amorwui awunga khanili kathāda sāmi, kala Sihon eina Ogli mutmi kahai ithum shāhaira. Ithumna chi shālaga khangacheena malung tātungshunhaira. Kaja nathumwui Proho Vare hiya kazing ngaleiwui Varena. Chieina ara ina nanili khamathā sāmi kahai thāda, naninala iwui shimkhurli khamathā sāmira kachi Prohowui ming singda shitsang kapai tuingashit sāmilu. Ishāva, ipā ngarā, ikatuiva ngarā kala athumwui shimkhur saikorali kathiwui eina kakanmilu. Chieina anina hānga, iniwui manglā napāngli lei. Nana mahathaiakha Prohona ngalei hi ithumli khami chitharan, nashilila mathālāk eina sāmira. Hi Israelwui Joshuana chihoda rai chi rārayang khavai kharā shipai khani eina Rahab kaho khayorvawui ngachaili tuingashit kasā tuina. Hili matailāk eina shanaopava hina, ana ning khangatei awui theishingkhuiakhava, nathumwui Vare, Proho Vare hiya kazing ngaleiwui Varena da a mayāda hāmsanghao. Joshuana Moseswui mahut chinlaga Jordan kong chi kānhailaga, ana raithanwui lungli kayui kakhui khare chi Jerichona. Jericho kaho keinung hi khayang atam tharan achālakhala hi okathuili rarmeikap kachi keinung akhana da hānga. Matakhak kahai khararchan tarākha lei, chiwui ngachaili Jerichowui phākho makanglāk eina sākālaga chitharanwui raipan chi mi katongana ngacheeda leikasāwui keinung akhana. Khipānakha makaikharar. Athumna hānga feet 13 shikha kachui, 13 mati kachuiya phākho makanglāk eina sākahaina. Ngaveimeina chi mashola mazangkharar keinungna. Kala keinung hi, kala Canaan kaho ithumna thei kachiya, khararchan athishurda ngalei tumlāk kahai apamna. Achuva okathuina apam chi tourist wui khamatai spot sāda yangda lei. Chi kākakhui atamli, chiwui keinung chirikha, chiyākha makangda sākahai kākhui atamli, shanao hiwui khangachon khuilaga yuikhuiya kachina. Awui maramli kathākhala da khayang atam tharan, atam chitharan Jerichobing hi Israelnaobingwui khararchan chi shālaga ngacheehaida, aja ithumna COVID-19 wui virus hi ngacheehaoda lockdown sālaga mashok mazang chithāda, athumli ngacheehaoda kathāda yuimi, kathāda than kachi theihaoda, keinung chi chapter 6 wui verse 1 li khayang tharanva lockdown sālaga kaja shokzang masāla leisāya da hānga. Chitharan shanaopava hina, shuikhangareipava hina, awui manglā hamlaga, athumwui Varivara hiva khamashunga Varivarana da ala shitsanghaoda, awui manglā hamlaga athumli ngachonmi. Ana a khangachee maleiluimana, thilala thi, ringlala ringda, chikat kahailaga athumwui vang ana ngachonmida, rāyangda khalei yammi khani chili, keinung chiwui eina khikha masāsangsāla mathālāk eina ana thummilaga chihohaowa da khararchanli mathālāk eina kapihaida lei. Ana hiyākha kasak atamli khamathā sāda, miyur akhali Varivarana chithāranu da sākahai miyur akhawui khutlai sāda otram ngathāmi kahai vang eina, awui shimkhur katonga huikhuimihaoda. Shimkhur katongali masāthathuda chithang chi ngashit kahai athishurda. Kala chimang maningla awui mirin hi shikhangaruiva sāda leikasāwui eina, Bible wui ngachaili phaomeikap kachi shanaobing awui ngachaili ala khangasā thuingasaka. Chili langmeida, thotchan hi khayang atam tharan Matthew chapter 1 wui verse 5 li, Rahab da zangda khalei pava chi khayang tharanva, a hi Boaz Ruth li khangakumma, Boaz wui ava sāda zangda lei. China kahāngva David wui ane ayiva sāda okathuili a kahak karo rākhuiya china. Thākha chi Varivarana, ana Varivara awui mirin chi malaiser hailaga Varivarali hamsanglaga kaphā sākahaina situation chakkashi atamli, a kaphā sākahai vang eina Varivarali awui mirin chi ngacheichang ngacheimihaoda chi chili samphanga. Laa Kashong ara chapter hi pātāshunglaga, athum chi pātāshung china verse 7 li tākakhuiliva, 6 li Jericho chi yuikhui, laa kala 7 liva, ngararda khaleiya Jericho chi yuikhui thanghon, Varivarana masālu kachi haklāk kahaiya morei, kahak kasā kahai khararchanwui samphanga. Chi khipākhala jiakha Achan kaho, Karmiwui naomayara, Joshuawui raili pinglāk eina khangararpa hi, a Varivarana makhuipaimara kho da chapter 6 verse 18, 19 liva, nathumna keinung chi kazang tharan, chili khaleiya shakei ranu khikha makhuipaimara kho, tumda sāshimānra, sinā lupā chimang Varivarawui shimli khuira chi Varivarana darkar sai. Kha khangatei saikora shimānsaklungra da mikahai hi shāshā theitheilaga, ara Achan kahopa hina theilaga, ara rai sālaga, ara yuimamān kachi eina, keinung chi kazang eina a hi ara sinā lupā shik achili zangtheilaga a kakharam chi zanghaoda. Bible na athang chapter 6 wui 18 liva, kakharamli ningsharlu, nathum makarāmalu kachida kha a chili zang chieina karamhaoda. Chieina ana kakhui chi Bible li ithum shongwui aruirui tui eina hāngsa jiakha, kachon khamathā akha, laga lupā 200 chitharanwui lupāli kahāng kho, laga chandi eina 50, sinā atang akha da khuilaga a, kali khuikhala jiakha awui shimli ngathumda ana uchi phumhaowa da hānga. Khaliwui ot sāhaoda aphongda mahairarmana, ala chi khaleiwui ringphāla maleimana, kala a chi chi ngacheehaoda ngaleili chi phumhaowa da hānga. Kha awui chi phumhailala ana sākahai morei chiva Israelli athang Varivarana, nathum chi ina yuingasakra, laga hi mathālu kachi chi kaihaokida mamayāthu. Ara, chiwui thili athumna 6 li, chapter 6 li yuihailaga ara chapter 7 li Ai kaho ngalei kateonao vākhangarar atam chitharanliva maishihaoda. Maishihao. Israelnaobing athang Jericho, Jericho kajiva pailāk eina, athumna tulu khonglaga Varivarawui ming singda khangarar eina, aningsak eina kaitālaga yuikahai chi, matakhak kahai chi, ara Ai chiliva, ei, mi kachungkha mavāsa jikahaipa chi, pailāk eina, athumna ngachee ngasakda Israelnaobingna ngahomunga da chili mention sāhaida lei. Chilina khayon chi phākashok Varivarana Joshuali, "He Joshua, na unglu, maramva li khuikahai zanghaira, ain kahaira, hi maphāshokrang tangda ina mangasomimara," jihaoda ungkaphā atam chitharan chili, aruiwui Achan kahopa hina ning ngateida hāngshokrasai. Chi kali samphanglaga chapter 7 wui, chapter 7 verse 19 wui chili ina pāga. Chiwui thili Joshuana Achanli hānga, "Inao Israelwui Proho Vareli tekmatei ngasaklu, ara nana khi sāhaokhala kachi ili hānglu." Chieina Achanna ngahānkai, "Kachangkhat Israelwui Proho Varewui mangāli i morei sāhaira, ina khuikahai ot chi hina. Hor kathānhai kasā lanbing chiwui ngachaili Shinarwui kachon khamathā akha, lupā 200, kala lupā sā 50, kharitta sinā tang akha da kathei eina ngamarhaida khuihaira. Yanglu, chibing iwui shimli leikhur akhali lupā eina mazinglaga phumhaida lei." Kayākha kakhanang khalei. Varivarana hi masālu kaji chi Achanna ot chi vātheida athang, he, nathum ningshillu, kahampaishina kaji chi awuklung mikui katheiwui kakahao china yuida a hithākha kahak kamorei sāhaoda. Chieina azing chi pātāshungakha, Joshuana awui shimkhur, awui shakei katonga thanlaga, yarui mangāli apam akhali thanvālaga, ali kharing eina ngalung eina thamthathaolaga chili chi katonga chi mei thottāhaowa da chiwui azingli kapihaidalei. Matakhak kahaina. Khikha masākhavaiva, yaruiwui eina maheikahai thāda okthuida khaleiya, keinungwui alunglila mapamla, ngavei ngalemli phaklāngli naplaga kapamma, shikhangarui pāvanava Varivarawui vang i ot sāra da chigatlaga a mirin hamlaga, awui mirin otram ngathui ngatangkhui. Kha Varivarawui rao azingli rai ngarāra rālaga Varivarana Jordan kānkahai, awui shipaibingli mathang mathang thānkahai theitheilaga chu a hi mikui kakahao china lan china a hi kongluihaoda. Aruihon ina nathum saikorali phaningsang, arui ithumwui COVID hiwui vang eina sorkarna kathāda thaida khalei, shim makhalei, ram makhaleibingli kathā singla da relief tarākha yao. Mi katonga chara mahen ngasak phalungmara da hotnalaga, ithumwui sorkarwui kathānabing, MLA bing, district administration mapi mapamla ot sādalei. Chili matakhak kahaiva kaikhana, o, sam shimānhaowa chi, dal shimān mapeithui chi, o, li zāhaowa chi da tarākha shokdalei. Miwui arama Vareshiwui apamli, imaramli mashokaranu, Vareshibingwui lungva chi mashokaranu kaja, Vareshi ithumbingna theiki kajipava, hikathā sakmeikap kaji situation hi ithumwui vangva mathāmeikap kaji service mikhavai opportunity na kaji chi, ithumwui vang Varivarana mikahai atam kho, hi Varivara introduce, Varivara khipākhala da kachithei atamna kaji chi mamalaihailu. Chiwui vang eina ina akha hāngngai. Exodus chapter 22, verse 22, 23 li khi hāngkhala jiakha, he, nathum marānao, rameinao jiakha, thai chamda khalei makathukabingli masāzanglu, marekkhareklu, kaja nathumna athumli rekkharekkha, ina athut hāngsangda, nathumla marānao sāra kho, nathumwui naongarā marānao sāra, nathumwui preivala rameiva sāra jida. Thākha Varivarana, ina, o, hiva sorkarwui eina da, hiva chiwui eina da, okathuili tara eina kashok maningmada, Varivarana mikumoli ringphālu da khami, sorkarwui lanlapai, akhalapai hi ithum saikorana mashungda shichinlaga, marānaopawui chi sam kg akhala vāshung khangasak chi Vareshi ithumwui otna chi sāphalungra jina. Chi aja ithumwui vangva otram ngathakhavaiwui mathāmeikap kaji opportunity ma, okathuili chotda thālala, Varivarawui mangāli ithum otram ngathaki chi phāmeikap chi atamna chi mamalaipai. Chi ithum kashik kaji phaningsangngai. Chieina ara pātāshunglaga ara khiwui vang eina Achan kahopa hili Varivarana hiyākha sakshida awui shimkhurla, awui shakeila tumda, sāshimānhailaga hiyākha tandi khami khiwui vangla da tharan, hili lairik kapimiya Kenneth G na hithāda hāngkahai maram kathum ina hāngshokmingai. Ana kahāngva, Achanna morei sākahai hiva, athumva miyur chiva, awui shimkhurva, Varivarana tuingashit sākahaiya shimkhur chiwuili kazang mi akha sāhaoda, mi akhana khayon tharan, katonga community chi yonna. Athang chiwui vang eina Varivarana 6 wui 18 li kahāng, he, nathum ningasharlu, kachikathāna chi yonhaiakha Israelbing chotra kho jihaidalei. Achan mang maningmana, chithāhaokida, awui morei china maram sāda, Israel katonga chotmaishihaoda, chaka kapinga chi, ai kaho, keinung kateonao china ngahomunglaga mi thumrā lāngda chithang chi shaothatmihaimei kashi chi, Joshua awui kachon sārkhakda, khiwuivang, mi akha moreiwui vang eina. Kakhaneli, ana Joshuali, Varivarana, ai kaho chi nali mikahaina da somikahai chi, morei hina maram sādava, kazang tharamdava mayuithuda. Chi makhui chi khiwuivangla jiakha athang morei china Varivarawui sokhami chili khalan ngasakhaoda, shungkhamhaoda, hapkhanohaoda kaji chi ithum mamalaipaimana. Kakathumali, ana likhuikahai, ana khuikahai otbing chi kachiwui, sinā lupā hiva, shakei mi tumda sāda lokho, aman kasā sinā chiva, Varivarawui darkar leikho jida thākha a hi Varivarawui lan khangapon dala, Varivarawui lan khali dala, Varivarawui kathara chi ana sāmakhao kahai vang eina, a chiyākha tandi samphang, kasā tandi samphang. Chieina Joshuana, Achan, nana Varivarawui mangāli yonkahai vang eina aja nali chot khangasakho kaji chi hāng chi. Chi ana sākakhui atheina da mathingrik eina hānghaida lei. Ara, hi eina ngasoda, arui ngathor ina, yarui saikorali conclusion li khuirāngai maram khani kathum pava khikhala jiakha, ithum aja chotlāk kahai okathuili hikathāwui rairei thāda ngasungda khalei kazāt kashi, mikumo eina akuda ajava, karam akha eina aramwui raila maningmana, ngalei akhana akhawui raila maningmana, mi akhana vāzanglaga kham kapaila maningmana. Kha mikumo eina aku akhawui kazātwui raina wo, Varivara mangna control sāshappa. Hiwui kazāt hi zatda khalei chotda, kathai rarkachang katonga khānglaga rarda khalei atam hili, ithumwui vangva khi sārakhala jiakha, na chi athang shikhangaruiva thāda, ngazanlapai, makaphā milapai, matheimana kha, mi kachivana kaphā sākhavai atam kho arui hi. Shikhangaruiva eina tangda, chakshimeikap kachi atamli mathāmeikap kachi ot akha sākhuida mirin ngatangkhui. Ajava kashānga, kathema, chitui maleimana, ithum katonga mi kachiva ot sāranlei kachi mamalaimana. I kathāda Varivarawui otram ngathāda, i atam hitharanli i khi sāsikhala kachi chi phaningkakhuiwui atamna ithumwui vangva. Kha chili Rahabna sāda khalei hi awui decision li khi khuikhala jiakha rimeikapta, oh, athumwui Varivara hiva kharing lamo, mirin hikathā situation li ngatangshap hi Israelwui Varivara lamo da a decision khuikahai thili, awui mirin hamsanglala a mangacheemana jina. Chieina na Varivarali mayangkathuakha, athang Achanna lan chitheilaga kahao Varivara malaikahai thāda malaihaipai. Shebala masāngaimara, machikatngaimara. Kha Rahabna Varivara chi khipākhala da theihaoda awui mirin hamkashap thāda, nana Varivarali rimeikapta, iwui Varivara lei da, nawui mirin mikasangpa china khamataiyana, china pheikar khare kho. Kakhaneli, ithumna atam hitharan ningsharki kajiva, chakshimeikap kachi atamli, hakmeikap kachi morei sāpai. Davidna rai atamli a miwui preivali phophahaoda, Israel katonga raiphungli awui raimibing kathi kharing mi manglā hamlaga ngarar zatda khalei atamli ana Varivarawui mangāli yonhaowa. Aja hikathā atamli Varivarali makatheiya iwui wuklung hi Varivarali mazangakha hakmeikap kachi morei tākatung shokra, yonkahai shokra, morei kahak sāpai. Chieina ithumna ningsharki kajiva, a khi shimānhao. Achanva, Rahabva Varivarali makathei mina, Varivarali theikhui chieina Varivarawui otram ngathāhao. Achanvava Varivarali katheiya miwui shimkhurli kharāna. Ali Varivarana chi mathāmeikap kachi sheba chi Jericho yur kakhuili zangsāsi kajiva, a kayākha kara. Kha mathāmeikap kachi opportunity chi, hakmeikap kachi morei sākhavai apam sāda shichinhaoda. Chieina ithum saikora ningshar phalungra. Aja ithum okathui katongawui global level eina chakshimeikap kachi situation hili, ithum saikorana theiki kajiva, hi iwui vangva, Vareshi ithumwui vangva hi iwui manglā rinla, iwui phasā rinla, mathāmeikap kachi angayung sukhuilaga Varivarali otram khangathāna da phaningkakhui atamna. Kala hi iwui vangva sheba kasā kachangkhat iwui leikashi, Varivarana ili sangmikahai leikashi shikachin atamna kaji repeat sāda hāngluishitngaiya. Chithākha chakshimeikap kachi situation chi nawui vangva mathāmeikap kachi thotchan sāda, Rahabwui mirin ngacheichang ngacheimikahai thāda nawui mirin khangachei samphangra. Kaja saikora hi Varivarava yangdalei kajiva mamalaihaisa. Varivarava situation chakshila awuili situation kaho chi mangavāmana. Shokda khalei saikora hi ana control sāda yangda khalei sāhaoda, mi avavana machukda khalei, matuida khalei, sāda khalei chi ava record sāi kaji mamalaila, ithum situation pa hi, athang nana singda khaleiya, na government sarkarwui ot lapai, minister level li pamlapai, praja lapai matheina. Nana singda khalei ot, nana otram ngathāda khalei pa chili sakkhamei pava, situation hi khi atam khala da na thei. Achanna, situation hiva manglā Varivarawui kahāng nganāda manglā hamlaga, iwui miyur Varivara vang khangarar atamda kaji a matheithu chi. Chieina aja kaikhana situation khi atam khala, mi khi darkar sāthaida lei, rāchangda lei chi malaihailaga, situation makathei vang eina, ot chimang thei chieina yonhaipai kho, chieina ningsharlu ithum saikora. Chieina ithum arui ngathorva, ithum saikora hiwui khararchan, Jerichowui zangkahai kakhui atam tharanli, athang Varivarana mikahai opportunity chiva, Varivarawui mipa chiva, chi mashichin theimada awui shimkhur tumda shimānhao. Ana chiphungkahai lan ala masāvaima. Ngachirarang chiphumlaga chieina ngasoda, Varivarana awui shikeila shimkhurla shimānhao. Ya, iva khangazanvana, shuikhangaruivana da mina outcast sālaga leipava, chiwui chakshimeikap chi atam chili Varivarali theikhuilaga mirin ngatangkahai chi, na kachiphā atamna khala, Na kachikathā minikhala nana machutkhuilaga atam hi, ajawui okathuina zatda khalei situation khikhala da theilaga, ithum Varivarāli iwui khalei, i apam, iwui khalei mirin hi eina Varivarāli sheba kasāwui decision atam lamo da phaningkhui khavai sāsa. Chithākha makai phalungki kajiya phakho chi aning sak eina kaihailaga yuikakhuiwui keinung thāda, hi masāpaimarali, hi maringpaimarali kaji situation li, alung chili nawui vangva Varivarāna chingri kahai mipai chi chi mamalaisa. Saikorali Varivarāna sokhami atam ngasāranu. Amen.